Trí dó híon náid hai bliain anseo ag léamh na Nuachta as Éirinn ní America don cin dáta seo an tochtú lá me an fór 2016 ná bliana ar an dáta chuirú an físeán seo sús ach ar an leid tá siad a dul sús. Ok, caithfidh mé an inneog seo dhúna mar tá mé ag bleanúir an féin. Náid sé an dhúna áiríall. Ní. Ok, agus caithfidh mé an tamadóireach ar siúl. Mana gur hí mé an tamadóir ar siúl ní áiríall ní chuidir sníon nach chuid. Cúig nómétíag. Nis. Tá daoine ag gluoch agus ag éilimh gur cheart na Gardaí a smachtú as na figiúrí tástála a náileadán a alsú. Ba cheart ar a laid idir daoine gníomh smachtathe dhéanamh, gníomh áiríonachta. Tá daoine ag bleanú ar na Gardaí in Éirinn idir an dáilín mar rong sráide atá a smacht. Sí cheist ar nóna céimar is féidir áiríonacht a chur ar rong sráide nuair is sin de rong atá ag geanas. Tá teach apra chorcaí ús den chuaigú bliana sa chéile, chomhardis. Well, caidir Joe Brown nach bhfuil sna háisinaí Fíobróis Chisteach gorcaí ach a méid a bhí ag dul don na Páistí tá ag folingt faoin galar a chruálach seo. Tá carnas a gorcaí atá taréis na síráidí na háisinaí do Fíobróis Chisteach ahrú ó bhain agus rinne siad é seo go dólábhach gan chabhar gan chuidiú. Comhardis carnas níl an tainneam agam, carnas don Fíobróis Chisteach i gorcaí atá ann. Fuair ben bás a maidir cléala déanaí mar iall ar aspa cosanta ó Aispeist. Is cosúil gneanna sí teagháil leis an ábhar le líon tógála ionid árasán gorcaí. Maidir cléala. Dal in scéal, má an tú bás faoin air, tugtar aimliú ar sin rud nuadam leis. Ar Éirinn. Céird ba cheart a dhéanamh do Páistí bPríosúnach. Ba cheart stratéis alfcóideach do éigin a ghlacha idir grúpaí a dhéanann céird a dhéanann siad forleachtain is dócha I gcóir príosúnaí agus a déalaí. Tá rigéire nach mai tionchar dúilteach ar Páistí bPríosúnach in Éirinn sa bhaid téarma. Sin dear na heagrais tacaíochta, ceart acu is dócha.
Well, níl is agam faoin Éirfistal ach tá agam má tá stiúd ghonna I de cheileh agat ní cheartait rá go bhfuil tú á chuineáil mar waisiúchan do de heach dúirt an fearóg seo bhí seilbhann stiúd ghonna agus an Éirfistal go raibh an pistil aige chun cánaí a lábhachú in gháirtín féidir cána a lábhachú nó an duine a bháin féidir a lábhachú scaoile le cánaí is dócha agus go raibh an stiúd ghonna ag mar waisiúchan. Well, bhíonn sin achran na gcónaí in Éirinn agus feictear sa nuachta go minic bhí Cuit Wat mis je tafel door het tarreis kent in met Harle trid idir hamánaí bus agus timánaí taxi I maileat líon agus bhuail an timánaí bus an timánaí taxi chuig uair déag sanai agus sa bholog. Bhríon agus achran cearta agus tá trua agam den timánaí taxi bocht. Níor le mé níos faidir. Well, an aib is mó le eiswint fíneálachaí I meas Gardaí ná nach bhfuil isig na Gardaí conas mar a aibríonn an córas. Agus is siad na Gardaí sna línta tosaí tá geisúint na fíneálachaí. Seo, is cosúil nach mhór Gardar bith tréáil formáilta le rábhlín diagnós a déir tuairisc nóirín I thuaidhbhain. Níl is agam cén bhaint atá ag nóirín ní thuaidhbhain le ó Sullivan gan leis gur níosáid sin sios an legan gaige a haine. An legan éirneacht a haine. Tá an freisúra ag achanaí gur cheart nóirín ó Sullivan a bhriсе as a post. Bhí cáine ginearálta na Gardaí le déanaí agus achanaí gur cheart de éirí as eifig nó I bhrise as a heifig. Tar éis Falsú na tuairisce seo. Níl is agam céirtas a scéal seo ná riire. Snáithíní pleisteach ag teacht as isce scona nó isce buachaire. Óké, ach cé asa bhfuil a pleistic ag teacht. Agus is cosúil go bhfuil sé seo ag tarlú timpeall an domhan. Níor le mé níos faiteach ba bhhaile an fáil amach cé asa bhfuil pleistic seo ag teacht. Tá feitís roiine éireannacha sa riachtaíontaithe go ní beofariad go háirithe daoine óga gan leis go sean daoine tá na gcónaí sin marall bhreatáimeacht sin a deir an scáthrópa is mó de éireannaí is asma. Spéidir gur fíor é. Well, má bhíon Aispeist dúltach agat I do óige cean gluitir an Aispeist seo
leis an dúlagar níos déana iad a híal. Dearhan gur mós dóichi gur fíor sin. Ní le mu le ráthag an faoi sin, leanhí mé raib. Ach mé tsecha ar an amadúr dal an scéil. Go leor am a fácaí. Deirtar go bhfuil seans níos mó an go d'ispánaí tú airiúnaí an dúlagar agus tú níos sinne. Cad a bhain ar dtíanana, cópaibblíochta mar is gnách. Deir siad nach mai cead agat rá físa bagáiste láimhe a thuirt leat ar an éit lean níos mó. Ach mar mhara sin tá siad tar éis an táille a ísliú ar gnámhálaí agus an lomháltas meáchain ardú. Sin is dócha beanóid siad níos cosúlaí le gná airlínte ba cúisig daoine bagáist a cheáil isteach seachas é thuirt leat ar netleán. Tá cóir le chundaí chorcaí tar éis stróc a dhéanamh a bhaineann leis a gapal tríoch cínte chulasib faoi chapal ámuid na trí. Der politeorí áitiúlas I gorcaí an chóir le chundaí ag gcuid talún agus iad am an forleathnathe na carach. Tá ní minic go mbíonn an PSNI ag leacha le polithe sosiálta na poblachta agus cosúil go bhfuil an PSNI a dúsceart Éirinn ag leacha le chorchaige fríghronga is dócha a tosaíú an maileáit lia. Ní léana le ráthagam. Ó sé, tá siad de géirí feasacht a ardú a aibhsíonn an ceangal idir úsáid drogaí agus dronganaí. Sin ná cheannaíonn tú drogaí tá tú tuairt airgid agus cúcht do dronganaí sráide. Tá éire sna 10 tíortha is mó san Eorp ina dárlíonn sciúra airgid, ní raon íontas ormsa faoi sin. Is in Éirinn a tharlaíonn an 9 uimhir is airde idirmhearta sciúratha airgid. Agus an sciúr seo ceangailte le chuidiúlacht nó fiú scéimhde thuaireacht. Dar le tuairisc nó tú tacaí amach. Well, más réal teolaíú, más sainiolaí réal teolaíochta, réal tóireachta go marisce, thu té go ciarí. Ní bhhain go raibh ciarí ina láthir do Star Wars The Last Jedi, tá ciarí ar an liste na háiteanna fearr dán chun réal tóireachta dhéanamh. Níor chuir dochtúir comhairleach a bháin fiú
isteach cheadúnas cannabis in Éirinn go bhfuil fiú agus an bheicníocht an chur isteach chóireáil cannabis. Béidir go dárló is sin go fóil. Well, caidir an staidir is déanaí faoi altanis in Éirinn, deir sé go bhaineann formhór na nábhar altra in Éirinn. Well, ní ábhar mar a tharlainn ach céimithe sé go bhaineann formhór na géimithe altanis in Éirinn. Tá barúil go forleathan, tá túirim amó go bhfuil céimithe altanis ag cad é tearna tá bhaimeanais sin an tamadar tethe sin an tearna bhí ag tethe ó Éirinn ag bhorg páin fearr agus cúnsí fearr, toscaí nó dálaí fearr. Ach deir is staidir go bhaineann a bhformhór mór in Éirinn díreach i ní céimithe. Tar éis sin níl is agam. Stoppi mé, tá chuig nó mé díochaite agam i déanana seo agus is leor sin. Well, tásúil agam go bhain siú úsáid nó tainmh ar a leid as na scéalta nóíochta as Éirinn agus go mbeidh muid a chaintí chéile rís sa a bhád. Idir an dálaíonn go rath dé oribh go léir tócaí go bógaí. Slán leis.